di hitasan hukna ala onsian parhalado huria pohatong hakabibi pohatong ada sot pohatong adohot hakabibi dame doho sudah huria tetangga ala nisian hakabibi pohatonga pengilukan majotu huria tetangga asape kamu suara kamu mau lihat amat teraja inat tasuripada duluan inna tua duluan ni raja duluan surma tua Parjuro mau lihat kita pesat tomat karena mertua di bata kalau dipasang ngaci ruhana di hitam diborong inna lampokon buimat pungu hitam rohami dongat sahuria muna sian akan pe potonga sian dame dot akka huria tetangga pada kotok kamu hitungan 12 tahun Inong lagi kami buat kami tekas majmulu ingat karena 2 tahun lau ada Tuhan Tinangon kata perpudi doang nami sesudah kami selamat jalan mainang sonang maho dohot maho panian inganan na binaran ni Tuhan Yesus Kristus. Aka pinopermomah hutang ako kami tutuhani asa asiruhana asiruhan itu hata dusde keluarga tinuggal hom manigalok dua ko manigalok sangap dapotan tua dapotan nasiruha akas dia pino parmon akan mempet bermabulang dari bagasi persekolahan bicuk jangan malam-malam na mengaluli karejo dapat karejo na tama na mengaluli rokat dapat na marokat na gabi akap na sa tua akan na mangula di swasta ng mangula di pemerintah diparbisuhi di dongan itu hartai pas-pas nanulay tangap muna di balian ng diputa dimulma jaka na tumuan na tua-tua sa nila tuhata bisuk gugu di hamuna lao mga lugaw keluarga muna masing-masing nangakaya na pamuna pe sa pas-pas hamat wakka rin mga jaka Dadanak na miti asimaruan itu hata gabiana na bisuk may anak na mano di joloy si aduan di budi si pay maot di tunga-tunga si aduan asimaruhana di tabay mga kalas di ruha asadohon nama sa undokon ni si tua-tua tuhamuna sa luhut na binangan ni si Obing madibokat di tanah bunga sanggar maporit tulubang masa tua Sinur mana pinahamuna gabi akan na nilang muna. Oras sa mong berdala-dalan, mangomo-homol martiga-tiga. Dihuta mo ng marmana, di baliad ng mangguwa. Maulihat ma, asa taban nami, balgain na tiyang irumaw, balgamat tiyang isopo. Mga gadyang umur na ito itong, magabi na ito itong nasiruhan ito kata. Umadyang umur muna, gumabi na muna, akan na poso. Matutu. Saat sulu, saat batian, saat hamirut bagason buat kami acara pendekon sahama ita horas saat panggawian ada huberek kami adong do di batu pamuna manginamora pada semua tu kami jo sanguna makadyangi jala daten jo kami 3 tahun bangidu kami torton nami amang pada nami isok kami dunga sahuria naing ngabain Gatinnya dunami kami 2 tahun. Anong didok si tua-tua. Siajur mula-mula, siajur mula topang. Mula ni huta perserahan ni jolma. Baik di kami mangkudang mula-mula las pedomu. Doh kudang sopa-sopa.
yang mengeliat kami asang lihat panggabian lihat pahurasan di minopar ni natuaton baik mah godang lihat jadi. imah rabipi potonga parhalaru seksi lunggu-lunggu dohot huria tetangga amang inang naro kami konanya suton lau mada foto kamu di pasahat ko parang inatutun songon si palas rohamu na pasituat na tonggi morduk songon ibe na buy upatu pahami amang inang di bagasat partikiano las marwani madan las marwani to dimuna sadohonom masongon idok na tua si titi si kopa hodong les ni rumah otik susadia na buy pasatami sa itu hatama na manggohi pasuna bodi kami las di roham na mada foto kami di bagasat tikion las dorohanami asi marwani tukata ditabay makalas rohat wakar na mangir dihita akka nasahuria nang naka namarsiya ulong pe
Dengan nama songondok kondisi tua asa hujur mana bako di topin-topian 7 lanot tu dia mengalahkan dilului pinopor na tutuan dabo mana dengan jupa maak kapasal pada nami baik media memang asahata dos tiuji Saya pangkurau tunai ingat dihita siat rumah saudaun siat nade periman dulu bima nak siap pemerintah setempat do siap mereka desa atau puasa time tuang mangidomapan itu dulu anak kebetulan kepala desa do karena tuare masuk atau kegiatan musyawarah bangun desa dipimpin Pak Camat. Jadi Presiden sedang mempersiapkan sesuatu hal di bagasan itu naik kami mewakili siapa pemerintah setempat siap BPD. Jadi mau lihat tema di Gokodo ujungnya siap pemerintah setempat. Ketika itu kita menghadapi 5 Natuata no perjulu di alam Tuata. Kami siap pemerintah setempat mau rumah itu saya bilang-bilang siap penduduk di Portongo di Tarmoding ini tuh. Karena ini memang itu mahami tutu hani giat madi ain netutur ton tuna puna parsidohot idana di curgo asongan. Jala di hamunate sudah pinopter ini nanti 2 tahun lagi mah di pasu-pasu dulu kamu di Indonesia dan Roha di balik ni nama satu kita apalagi kio di Thomas Tuata maka seles di Roha di hamuna 7 bulan darion bersikap mah ibana di hamu sudah pinopterna di situ bulan anak situ bulan diuru 7 bulan darion asal martabat batong na akalas di Roha jadi Ijikion sama pemerintah setempat kami mau tuh kalau akan rekod mengenai surat-surat na perlu na partu parmo di mana tuturun na radido kepala desa laho mengalayani na perlu administrasi tu parmo di mana tuturun ima sama pesan Tuhan na lihat mah itu tujuan narion di Borima tu hari surut di liatu ama hari matiur di Leon las Roha las Rohani hamuna hasuhuton soninang aka nanyotak nulu mobi hulu hari surut di pasu-pasu tu ama hita saluhuna di Leon nang aka sada di Roha kita tujuan narion ima hata sautik siang kami pemerintah setempat mewakili giat matu wata nama ngaramosita saduna ultima pasat taima tu dong solo dong kanane jadi buhay ta dong solo na sian ale mongat tariso sadama ni rohay ta dison rodo hami mangarubi Gokodo jujumuna ima siat dong solo ni leku di antara yang kedua mobil nang siapa hopuni nebro siapa masalahnya molo hamilai siapa masalahmu mana siapa dongan alele si saya ilu itale si saya sitawono atau si saya istiroha hinar honi parporha ina tutolle narak do kita kehilangan Oma mana nak kehilangan na tua-tua. Molo tuari masuk le. Molo mak kata atai kita namar aliali do namar do sebelum. Molo huwatai hami oma le do dia tanya karungan mot oma. Molo leku do kono muna mat tuari masuk. Umak kunahinan ina madono lekku.
Tang umakku konum. Umakku na hinan ina madoron ni lekku. Molo ditarimoti halak akadawat tahun makna. Jadi ala nilai posdoro anami dengan sebelummu ibaga setikyo bonum nama buat hamilai denganmu sebelum nasihat alih-alih membuat kami yang nama ngolu tutuan tay asal giat di pudian nina tutuan tahu manangahapi na pinangido ni rohamuna na pinarsita ni rohamuna ang giat matutu tuhata martinani sa ponon na tuhamuna puparan ni natulangon matutu lay molo siya kami alele mang nagdongas sebelum diari mersugut patarot tama naburut dengan persatok kinani patarot do hitale pinganan peryadan persatok kinani diari mersugut atele suak songoni do nang diho paela dong main so buirorong tok kehilangan utuh kehilangan tuh dan termasuk do hamin main sulia karungan foto kehilangan utuh sok somoni nang di tulang niba takut pangkorang bleku si holong niku so narak do hamin le tulang kehilangan utuh karungan murah jadi ala nima tujuan nyari namang hidup pangduatta sari leutuan ma di hamuna kencang umur lumobi ma nang ditulangi di bapatay leo tua ma kencang umur dia muktay di leo kay baso ay gurang dope si jalo otak siya papatay akka pura nauli pura natu perlu situturo pe kami akurontay adik pe naong dibagasan hadwa jadi molo nak tulangon le boy onok kunung ngabuas pe oleh nama rumai molo karungan mo hamili daksat akinungan marul putaw molo omat tole marumuro marul putaw nunga beda potal le umur nabotan bonus do nabotan sibasa ala nilai lasmar wamatele tusoni pemain leku ata nabuy upasata bituamuna lasmar wamakele jadi di hamuna permusikan kami apa kami asado johami do ngasaulon ni lainamyo mangodasi manang manotori omat namyo adorak so pitahami godang nami amak permusik kami boleh senari boleh siapa Pak Ima nama pangarit Tarina nama jawab pangarit Karina nungay oloh itu panggilan nami open yang mangilan rupi kami itu amuna permusik kami asal lihat panggami lihat perorasa ima di rumah saulon di anak kunina tutup beda mama godang lihat-lihati
amina nami pariban ale-ale do solon ni yanak ko ni natutuon di naro kami madapotok kamu amanginan di pasahata kagumparan ni natutuon songon palas rohamuna imagalang-galang ina sida tuamuna otik susadia na pinasaan ni paparan ni natutuon las marwani badan las marwani toltimuna dono nami masongon nirok na tua titin natin no pamay golang-golang pangarahuna otik susadia na uwi pasatami sa itu hatama na manggohi pasu-pasunan ulu tihamu mawa tiba ka sa tikyon roh hamuna dengan nami saulau ima tinangarot terhani roh hamu tutu mata potok kami direu kamu tutu na pinatu pani tangamuna sayang dia ma tujuluan ni aryo pangiluan te tutu hatta perdikan basai sadileo ma di hamuna sinurin na pinan gabi ni na niula tujuan ni hari na bagi uton songon ni rokanina tujuan marohonon bagot na marhal tumen na dia gatan di rupian horas matutu hami dongan muna saulaw na majaro tugad dana ma dia muna dongan nami alali nami namang alian dia muna permusik nami ausungan nami ma dokter nami besta muna dia hami asahata do studio tu bye mama. Jadi nong mangaliak mahitara sa tajalo tor panipuli omba foto godang mula-mula godang soba-soba godang mangaliat laos pada muda mangma tu godang hasahatan dohot sitio-tio gabi mang gabi di loloan nau sarbatua dia maka raja ingat ka sori pada naliat nalulu dongat tubuh nami boru nami bariban nami ale-ale nami tarlumubi ma disaluhutna hamuna horong ni tulang nami nang ula-ula nami amanginan di acara na upatu pahami di bagasa partikianon moloto ngarong makurangi di pangalakayon nami di penyambutan nami di pakatayon nami marsobah kami tuarupa muna di partikianon raja nami inang sore pada asa kami minta maaf mapok kamu may siyan bagas rohamuna songonima na hubatu pahami asa apu akan nauli nadinggan bihami salu na bonani hasuton asa dohono nami ma songoni dok na tua-tua horbo siti kotak duk may sisa pang nawalu barbutuha mangalilit may parmata mangalu-alu di balia may atong manggagat di huta marangalu-ngalu hata pasu panggabian parhorasan naung pinasat muna saluk na namak kalungi hami wapu kami matongi hot martongani jago matutu sidok poti mahami kupasat kami ma partikian not tudongan saulon nami asa tapatupa marsibangano kota jadi asa tapuka ulota dia muna permusik kami baik kamu di kami 525 nalau maau tu nasonang digijang di surgo tu sai nasonang di nasonang maau
marsak say dohok maho say tu surgo malaw. Maradian maaw. Oh, dong aki na mahiyaw na marasak say dohok maho say tu surgo malaw. Tapasada rohanta martanian kita. Debata Jahuba amanami na marhabangsa di Banua Gijam. Debata nami situtu doho Tuhan. Marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Di parhatopot rohanami duguk asini roham di kami. Boy kami Tuhan. Di bagasan hahipason saat rodi borginon. Aleamang nabasa. Di ida jala di tata podo sian habang sam ulau nami di partikianon di naung jumolo ni alakmu tulabungmu inang nami inong nami nahu haholongi hamion alani Tuhan dang soboy dang somarsak rohanami jala bosa alani par dagingoni alai porsiado hami Tuhan alani olongmu dohot asini roham Dinau pola mati ho Tuhan tumubus dosa nami alani ma Tuhan mangelehelek mahami Tuhan asa pargugui mahami Tuhan saluhuna poparan ni inong namion anak buru paho pumaradu sude tahe kahanggi nang pinaribok nasida asa bolas hami Tuhan margugu lahu mangadopi aka hamauloni ali Tuhan debata amanami tatap mahami partikianon dinanaing marsitari paran hata pasahaton selamat jalan tu inong namion Tuhan debata ukabe madihami Tuhan roha nama noktong di bagasan holong asa di bagasan holong dihami Tuhan laho patuluson dohot pasahaton akahata padohan nami gabe jumpa madihami Tuhan tu akatiki na naigro marhite aka pasum-pasum mabahin roha nami sonang lumobe mayale Tuhan gabe tarjalo hami saluhuna aka ulau nami gabe mardame sonang hami Tuhan hami sama hami saluhuna poparan ni inong namion ali Jahoba debata amanami mangido mangelehelek dobe hami Tuhan nang tuaka ulau diari marsugut tubagasan tanganmu matuhan hubasa tami ulau nami asa homa Tuhan nama masu-masu asa giat mardalan di bagasan damem na sumurung marujung di bagasan las nirohana siamo atompuk kau nami matuhan ulau nami partikianon homa nama jongjongi asa marune ulau nami di bagasan holong dohot asini roham ali Jahoba debata amanami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami Huboto hami Tuhan
Kudang dudusa pangalasyon nami asi maroham urasi hami Tuhan siana kadusa pangalasyon nami nagudangi asa tung tamahami gabi anak haholonganmu caloma Tuhan tangi yang elek pangiduan nami di bagasan goarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiang hami Tuho. Amin. Biar mula tu kami hinang tulu polo tahu bahwa lebih kita nama sebab tu mau main Uilala do nanti yang ni masa ni tu harus sebagai barumainmu lo akabau pumi jangan adong pe nasala pepenaku di pangalahku di pakat ayahku na salilingok tuinang jalan di kipas saya tadi nang buai awang usina awang minta maaf di tikion sayang dia ma leo dia haguguan nagbudu-budu pa upum na tulur selamat jalan mainang ke Jerusalem sampai ketemu dengan anakmu di surga so ini masih maaf nung nangurdu 57 tahun mau jadi anak kopong anak yang orang dengan sakit inu mangkopong matutu itu kami itu duluan on tur perjalanan ni urun kami so ini nak pueno selamat jalan mereka saya di jalur Tuhan ini mau dilebuna disuruh go hasona ni selamat jalan mariho inong nabudu jalan mariho inang bodo tak casting ngulung udah lu kesalahanku maafoni nang mau asanggi tu di jalur Tuhan ni si medwo kon di lebung na di ma beng baper memang ma liho lo kaila kita tangan saya uma par membi ini masih dah rumah bahaya kuma ngajar mahuma ngajar siapa hamil tu par membu dah malah 20 tahun itu merasa sarung tetap berkira kurang macam tak tahu kunang mana ngai nu saya bukti tu aduh jadi kue malu percaya bahasa menu tikis ya turang tam saya menurutku tahu dah gila gaya wah aduh percaya tu kebiri mekku tahu no itu ada di saya tiri nangin dan aku nak berjuang Tuhan aku nak kira Tuhan ini Tuhan perlu ia tapi aja kami tahu no nak terus ini mendengar seorang bawa non di tiang Tuhan ini seorang bawa non kuna berjuang saya mali panak permoni nang sudah kesalahanku selalu kau di rumah apa baik selamat jalan mainung nawurju selamat tinggal Miami inang nawurju tunggu dak situ tu tai kesalahan nawa itu inang duduk olo agak termuruk iba detik persai domi si bata dai nong ala ni akan si bayan na solong inong pamikiri pa upumon maapu may inong pangiluat po inong di pangiluan mi na suwaru sahat terpatuhami anak komu ima nanang mapain belum nabadia umai horo bertikian inu nian ngahutai hami ima dia nama mapain belum nabadia jala ditulubi huriat teruk tungsong ni be pernah minum molo binereng nian disukuduk disukun situa
hari berko datutuin berarti sehat banyak kubiring pernah dia di kuma tu situ alai ngatungi hormat pangalak ni Tuhan inu saya di jalur Tuhan si perjabar mahu di surga hasonangani selamat jalan marihu inu gonggong ma sudi pinok permo ultima satu Tuhan ini melihat teman di kita salpuna di tiki ngoluni natuto inokto na burjo masaya sudi do kita diramoti dengan kita mari pergibain terlebih kamu agak hula-hulaku doain ang bauku alani do jadi kita tunggu inototai ima ajaran ni dua-dua tu koparana selama iperhelana inumunau ang rokya salpu bahkan audo nagabi mapain arsak tunatuto jadi dumarujung natuto disipinong to nariming kui nanang tapain molun debedia ape laksana au dak terdoko ku dia teringat doau di burjuni inomon jala obayakon sudido kita berhasil di baik terlumbu bihamu kalaiku ditugu-tugu do kita tu bekas joroni Tuhani saat tua kabau puna ya kaya nakota jadi nung marujung ngulu inumo tengok ma dingken besani tengok ma kapasu-pasu na di pasahat na tu kita malu kami burumuna siului puda do kami tu kami raja nami di kamu pula-pula kupajahitan siului puda do kami ngulu na tutu tawong alandang dekan biasa waktu kita di nalau pasti dong hari-hari ni om ikon dekat do benokta justru kata raja nami tu di kamu kenang bauku dua kebawapu kita ngasaratus tulu guparan ini tutuang justru kata asirwani Tuhan di pasaat tu kita kapasu-pasu musik tujulan nyario di pasu-pasu aku guparata jala tatangnya kon na tutuat tahun di bayi nama taribata perjabar di siamuna asa di hari perbudi museng gulut deh alana tonggo mati kita asa pajumpak kita museng do na tutuat tahun di surga asunangani tanga dong sul mana somate alani taulu mana dingkat mana dua-dua so ni do di leku siap budan do di nang bauku pesurah apa ina pasaton ni di batalo kapas-pasu tuan pesurahmu matangnya kita so ni do nang aka nyon aka koparat tahun pasaton ni Tuhan ima akan naringkan kapasu-pasu na uli museng mulu dengkat do tapapurhat na tuwa mersubut jadi alani do dustru hatta selamat jalan madinung selamat tinggal madi kami so ni ma nabuy sinaw di tuhata mau lihat upasahat tu kamu sudi hule-hule nami na mga letik kirian Uma Nang Romeo sa Parsea Uma Puro mga bigat murni Molo lihat ni Tuhan Uma di Parsea be udah kau tu marulan na beri ada ngolo abe dong son diudukko alai dia na Parsea aku nang judukoi nak sahak mai dai nokure nang makuna berjure
Gong kumami sudi peparamon. Mula na minta maaf, dangadong bela patanna. Alana, dangaw di hubungan ni namate, tuna mangul. Debatama na mga lehon hada meon tu peparami sudi inukuna berjuda. Dang marisuang akka poda na pinasahan. Akka parulang sa ibu'y may inukudi utok kami. Sa ibu'y may gabi pelajaran tuhami. Asam kia peparamos sudi gabi dapat pasu-pasu tujuluan nyarion. Lem sedehami. Toktong dohami mangindu tu amat tadi bata. Asa di pasada rohani akai botokku. Akai dia aku sudah tang mardiai pardiau. Nat songoni sudah peparamon mah. Asa tari dia gormiso gut. Tujuluan nyarion. Jadi selamat jalan marihoda umatku na berjuda. Selamat jalan mariho, selamat tinggal marihami. Mertaba-taba mapasu-pasu itu akka peparamon. Ilehon hai pason, ilehon akka gajang yungur, sungun gajang yungur mau lihatin. Betul lah. Mama berjuda, dan rasnya orang kuwering, berdunia ini. Apa mau aku? Mama tu kau nak ambil orang tu kau puan. Dia mengarah mau tidak salam Tuhan yang aku tidak Tuhan banyak betul. Dia langsung masa di kampung. Salam Tuhan, Oma. Selamat jalan dari Oma, selamat tinggal dari Oma. Sampai ketemu di surga. Bulan Sinono Kupung sampai jam biungurmu. Selamat jalan mari opung. Selamat tinggal mari hami. Surga songanang minga denganmu. Bila debata. Selamat jalan. Selamat jalan mari opung. Tenanglah bersama Bapa di surga. Di opung sehingga menan itu makurasi masalah tu akan bisa lut akan binopar. Mari opung. Pinasahat matu. Semoga damai bersama Bapak. Opung, selamat tinggal dan makurasi semua. Salam Tuhan binopar. Makarasi masalah gapu boleh bereko bela sirapan limar mea senera mata tak dapu hunang bejono kedapu kalau ngasing beda bayi tadapu seseorang boleh pun itu hari
tinggal mayang. Selamat jalan Mayopung, selamat tinggal Mayang. Selamat jalan Mapung, selamat tinggal Mayang. Jalan Lopuk, selamat tinggallah sama kami. Mulia kemuliaan di bulan hari ada di pesertamu. Tuhami bau pemuna sosoni diamu sembetuku di pesertamu Tuhami kamu iman dengan lau pasahat ada persidangan dupungan jadi hopung dia tumun dan suarong salahani gidi ngolo opung dia tumun opung orang buani di pertudung panggilan nami tu opung saya Madi panggilanmu tu Tuhani saya dan tu serena kami sudi poparamu sok semani simbatku sudi saya tu terbang saya tu dulu mahami opung dia tu mulut tu ngarung mana sendiri maupun menilai tusan maju mengutuhani peperam dia tu maupun sekolah sidokron nami selamat jalan mari hopung selamat tinggal mari hami seoras-oras mahami sudi peperamu siga jauh umur hami sudi somani mahatasi anau pahupun pangwaramu opung opung ko na ulo nga meron bisa imi opung ang nako na mo ito opung o susunod lagi ko numat ni say kipas daw umat ni say lagi mo ito opung pasato na namin tiwa makilot ni makilot po. Po, di po diyan muna po. Saya matutong Tuhan po kapatarian po. Tanya ko masuliya ka po parang mo. Siga dyan umur. Da po. Apa po. Pasal matu selamat jalan mari opung selamat tinggal mari ani sejalan Tuhan mau opung di surga sorangan utima selamat tinggal mahami sanak kurasi masalam dopung utima selamat jalan mari opung opung mulai di tadi kota yang kami pudak keurangan kami opung terus doa kami di budayo satu nama rujungalu opung alai saya ada kokor yang mengir anak gunung pogus di muda pogus saya murah ian ala ni murah ni rohana berjuian sampai baru jungalu opung Amalu besahib ni sepat jabar mahu di surga suanang hari opung pasal mapung siul nami iya kabir pernah damang dai nangi pasal ada opung permisi nami buat rumbarit deh baju mulai hati mainang Nangis
selamat tinggal mahami. Saya di jalur Tuhan mohon di Siamuna. Selamat jalan mahopung, selamat tinggal mahami. Sonang mohon di surga hasonangani. Jalan mahopung, selamat tinggal mahami. Meloro tu bersih boom masai. Dan ekonomi kita bi, ina zukulu ko baba anje ko bas. Dan nemu beto boom. Dan dokon, dan be mana kusonte. Dan be boom. Dan ombe. Boloi teleport do boom. Tu ami. E teleport to mazigo bas. Boiro tu si pumin. Boy. Usaw no man psikopas. Ni kudo tu bau pumon opung. Last 2 dia baik. Nikro. Bolo tu pagi dah pungir rumah sakit. Edo kokor itu. Na jugul aku lim. Memang jugul dah. Jugul dah. Alai salpon. Ang gobe nung mandok kusong ni tuaw. Ang gobe nung mandok kusong ni tuaw. Opu kuna berju. Nalapok marilu. Nalapok maradati. Nalapok maranako. Nalapok merbaupu. Naburju. Ang gobe mandok kusong ni mai. Eropung naburju. Alai eropung. Selamat jalan mari hopu kuna berzu. Nalapuk marilu. Nalapuk meradati. Nalapuk merenkon. Nalapuk merburu. Selamat jalan mari hopu kuna berzu. Mangkong goma todimi.